Muy buenas, chicos. Como habréis visto en el título del vídeo, me acaba de llegar una cosita de Amazon, ¿vale? Sí, la pedí por Amazon. Porque me llegaba rápido, ¿vale? La pedí ayer y es mediodía y ya está aquí. Es de Airsoft, ¿vale? Yo sé lo que es. Ahora haremos el unboxing y os la enseñaré con más detalle, ¿vale, chicos? Nos vemos ahora. Vale, chicos, a ver. Ya pasamos directamente a abrir la caja, ¿vale? Como veis es de Amazon Premium. Abrimos la caja y os enseñaré lo que es, aunque yo ya lo sé. Básicamente porque lo pedí ayer, anoche, y me ha llegado a mediodía. O sea que esto de Amazon Premium es la leche. Yo que pido bastantes cosas, esto es una pasada Amazon Premium. A ver, dejamos esto por aquí. Me voy a mover un poco, si no, no lo veréis. A ver, el empaquetado... ¿Qué os voy a decir que no veáis? Deja un poco que desear, ¿vale? Espero que esté bien, lo que sea que esté bien, ¿vale? Que no se haya roto ni nada, aunque creo que no se va a romper. Con los cartones y papeles estos que lleva. A ver qué es. Como podéis ver, es una máscara, ¿vale? Quitaremos el plástico. ¿Por dónde? Por aquí. Y os enseñaré el interior. Es una máscara de rejilla, ¿vale? Pero ahora os comentaré porque quiero hacerle varias modificaciones para que esté todo ok. A ver, os muestro un poco así por encima primero. Como veis es una máscara de rejilla, ¿vale? Esto a mí no me da confianza. Las bolas las parará, seguro. Porque la rejilla absorbe muy bien las bibis. Pero lo que no estoy tan convencido de la rejilla, aparte de la visión que te quita, aunque no sé, no he mirado aún cómo se ve, pero no sabemos qué tipo de bolas, qué calidad de bolas usan los otros jugadores. Así que al impactar puede fragmentarse la película exterior de la bola o la misma bola, aunque es muy difícil que se rompa. Pero puede entraros algo en el ojo, o sea que yo esto no lo recomiendo. Una de las modificaciones que quiero hacerle es retirar la rejilla e intentar poner algún cristal de las gafas de protección o en su defecto poner las gafas por detrás, que creo que se puede y por lo que estoy viendo tiene bastante espacio detrás, ¿vale? La primera, esto, las dos rejillas, retirarlas y poner el cristal de las gafas. En cuanto a la ventilación, parece que para la boca y la nariz está bastante bien. A los agujeros de la nariz, igual que a los laterales, que también tiene unos orificios para ventilar el vaho que se produce al respirar, al correr y todo eso. Como sabéis, la sudor, el vaho de la boca, todo esto, pues si llevas las gafas, que es lo que yo quiero poner, se va a empañar. Aparte, sufrirás una calor que te cagas. Esto en verano será insoportable, por eso quiero... Igual se los agrando un poquito, los de la nariz sí que los perfilaré un poco y los de los laterales, los de la boca, ya veré cómo responden, si no haré más, ¿vale? Haré unos cuantos más por los laterales, pues si me parecen pocos estos, pero de momento bastante bien. Otra modificación que le quiero hacer, como podéis ver tiene como unos arañazos, ¿vale? Así como daños de guerra, ¿vale? Los quiero remarcar un poco, no sé si en blanco, rojo, así como si fuera sangre o plateado, ¿vale? A ver cómo... Ya pensaré cómo hacerlo. Algún detalle le tengo que hacer, como a lo mejor el logo del canal o lo que sea, o añadirle un rail como tiene X de Storm. Vale, chicos, perdón, se ha quedado la cámara sin batería, la tengo que cargar un momento. A ver, lo que os iba diciendo, añadirle por aquí el logo del canal y por el otro lateral un rail o algo para linterna, ya sea, sí, vamos, lo que sea, linterna, láser o lo que sea. Como tiene, se lo he visto a X de Storm y le ha quedado bárbara, ¿vale? La máscara le ha quedado impresionante.
Pues esas son de momento las modificaciones estéticas que quiero hacerle. Ah, bueno, aparte también, él también tiene lo de la GoPro, que tendré que mirar también cómo ponérsela, porque si para grabar las partidas, pues viene bien tener. No sé si la pondré aquí o la pondré en el lateral. Lo más seguro es que enfrente para que no se desequilibre la máscara y vayas corriendo y se te vaya de lado, ¿vale? Pasamos ahora al interior de la máscara. Bueno, más que el interior, cómo va sujeta. La máscara tiene 6 puntos de anclaje, 3 a cada lado, ¿vale? Y va sujeta mediante unas tiras elásticas, son todas elásticas, para que se acople bien a la cabeza. Vosotros las tensáis de los laterales, se pueden quitar también, ¿vale? Se quita fácil, ahora las quitaré y os lo enseñaré bien. A ver, vale, una más. Como podéis ver, se mete por el agujerito, se estira y se ancla, ¿vale? Esto no tiene más misterio. Elástico, muy bien. Esto tiene que sujetar muy bien. El interior. El interior sí que... Las que he visto, ¿vale? Esto es una goma. Una goma que no sé hasta qué punto... Porque esto es que parece incómodo. Tiene que ser incómodo. Las gomas estas, a la nariz, esto hará un destrozo. Aparte, como acabo de ver, se caen con facilidad. Sí, mira. Porque son unos pitorritos que entran en los agujeros y se quedan ahí, pero... La otra modificación que quería hacer es poner unas espumas, ¿vale? Para que sea más cómodo, porque esto no... Ahora cuando se me había quedado sin batería me la he puesto un momento, para seros sinceros, y yo a esto no le veo futuro. Te duele la nariz, la frente, si te la quieres apretar bastante, esto se te clava en la frente, y no lo veo cómodo. Por cierto, las gafas entran a la perfección, ¿vale? En el hueco este te caben unas gafas así sencillas, ¿vale? Ahí las gafas normales de estas de protección de tiro te caben perfectamente. Pero lo que sí que quiero hacer, esto es retirarlo, porque mira, se cae solo con mirarlo, ¿vale? Cortaré los... Es que no sé si se verá. Los pivotes estos, o pitorros, como se llame, ¿vale? Y los forraré con alguna espuma o algún acolchado para que sea más cómodo llevarlo, porque tú piensas que esto lo vas a llevar un buen rato en la cara, ¿vale? O sea que tiene que ser cómodo. Y nada, chicos, espero que os haya gustado el unboxing de la máscara. Nos vemos en el siguiente vídeo. No olvidéis darle a like y suscribiros. Chao, chicos.